Un opp een Enj von Dach hab wie eene gaunze Häad Menschen en Kjoakjen, waut sikj doa strieden un jachten, wan wie han Weedoag. Aus wie oppwaussen deeden, wie waussen nich en de Welt opp, wua wie ons Technology han, soo aus nu. Wie hauden nich Phones un TVs, wua wie kunnen aule Dach sitten un kjikjen. Un waut wie aus Famielje väl mol deeden, es wie deeden ons eene Laump aunstäakjen un wudden wie aum Desch sitten un wudden wie Puzzles toopstalen. Hab jie mol Puzzles toopjestalt, soo aus dise? Some von junt weeten nich, waut daut sent, wan jie too väl Tiet aun jun Phone. Wie wudden aum Desch sitten, dan wudden wie, un ekj weet daut noch krakjt, aus wie aunfangen deeden, dan wudden wie kjlandre Puzzles han, wua wie wudden soone von 30 Bieta nämen, un daut wia soo nie fa ons, un wie wudden dee 100 mol trigj toopstalen, un wada utschedden, ooda uteneen pulen un trigj toopstalen. Un dan met eemol wist wie, daut jeef noch soone, waut doa jrata wieren un mea Bieta hauden, dan wudden wie soone kjeepen von 100 un boolt soone von 1000, un dan soone von een poa dusent. Un daut es, wua wie väl Tiet hauden aus Kjinja, wua wie toop aum Desch sauten un Frind worden un spälen un ons doll worden. Een Dinkj, wua wie ons besonda kunnen doll woaren, wan wie ieescht soon Biet hauden, wua jewesse von ons sauten un wullen een Puzzle toopstalen. Un jewesse Menschen, dee kjennen fa Moonaten aunsetten un jieda Dinkj bekjikjen un daut doa langsom nensaten, un wan daut nich pausst, dan daut hia aunsaten. Dee weeten mau nich krakjt, woo dee enne Rieej aula sent. Un some von ons, wie jlikjen daut bosich to doonen. Wie jlikjen sea bosich daut tooptostalen. Un wan doa een Biet nich nenpausst, un wie jleewen, daut sull nenpaussen, dan sto wie opp un dan hupsen wie un dan woa wie een Homa holen un daut doa nendoonen. Right? Ekj weet daut noch, mien Brooda, dee stunt een Dach opp un dee wia meed, dan dee, waut dee met een Foot opp de Ieed, dan säd hee: "Hol mie mol een Homa, dee mott hia nenn schaufen." Mie jankat vondoag, näakjsten Sindach, to vetalen von een sea wichtjet Topic, een sea wichtjet Thema, un daut es von, woo wie aus Kjoakj toopaussen, wan wie veschieden sent. Woo wichtich daut es to seenen, daut ekj die bruk, wan du uk nich jleefst, daut du brukst mie, oba du deist doawäajen. Woo wie sent jemoakt om eena dän aundren brucken. Un een von de Dinja, waut ekj derch de Joaren jeseenen hab, aul fa väle Joaren, es daut wie sent aula veschieden, wie denkjen aula veschieden un wie han veschiedne Wäaj, woo wie jlikjen Dinja to doonen. Un krakjt soo es daut met Puzzles, es, ekj hab een Dinkj boolt jelieet, daut krakjt nu, woo veschieden wie sent, ekj weet nich, du, doo jie noch mol dise Puzzles toopstalen? Wäa deit? Hab jie mol twee äwareene Bieta jeseenen en een gaunzet Box, krakjt nu, woo väl doa bennen sent? Denkjt doaraun. Doa sent niemols twee äwareene Bieta bennen. Dee han entwäda een veschiednet Shape ooda dee han veschiedne Bilda doaraun. Un doa es noch kjeenmol wäa von ons jewast, wäa doa sajcht, daut dee sullen aula äwareen sennen, wäajen wan wie daut ieescht foadich han. Nu, wie wudden jlikjen, wan dee aula äwareen wieren, nich? Daut wie dee aula bloos kunnen bosich toopstalen. Oba wan een Puzzle ieescht foadich es un dee aula äwareen sent, dan es doa kjeen Bilt bennen. Dee motten veschiedne Kjlieren sennen, dee motten veschieden sennen, aundasch jeft daut nich een Bilt. Un daut lieed ekj sea boolt, daut wia een bät schwoa dee toopstalen, wan daut väle veschiedne wieren, oba daut Bilt sach schmock opp een Enj, wan daut nich äwareene Bieta wieren. Daut aundre Dinkj, waut ekj lieed, es daut dee toopstalen, daut jeit eenjemol domm, besonda wan du onjeduldich best un du jleefst, daut dee sullen dolla äwareen sennen, daut du dee bäta nenpaussen kaust. Een Dinkj, waut ekj sea boolt enwoaren deed, aus ekj oppwaussen deed. Nu, ekj docht eenjemol, daut wan wie ons jachten deeden, ekj, mien Brooda, ekj, miene Sestren, ekj docht, wie jachten ons wäajen wie wieren Kjinja. Ekj meen, dan, wan wie kjlien sent un wie ons jachten, dan jacht wie ons wäajen wie han emma eene Uasoak toom jachten, nich? Oba ekj docht, een Dach wudden wie doa rutwaussen un wie wudden Frind sennen un wie sent uk. Oba ekj docht, daut, wan wie wudden groot sennen, aule Menschen, waut doa groot sent, dee brucken sikj nich mea jachten. Dan bruck wie ons nich mea strieden, dan bruck wie nich mea fechten, wäajen nu sent wie groot, nu sent wie to Vestaunt jekomen. Un ekj wort sea boolt en, daut wia nich soo staut. Ekj wort en, daut väle Menschen, je jrata dee woaren, je dolla fechten dee. Wäajen je mea Rajcht jleewen dee, dee han toom fechten, un je mea Uasoak han dee toom fechten. Daut Menschen sikj jachten, daut es een Dinkj, waut gaunz von Aunfank es jewast. Wie weeten, daut soo schwind aus Sind en dise Welt nenkjeem, dan, doa wieren noch mau twee Menschen opp de Welt. Hast du mol jedocht? Doa wieren noch mau twee Menschen, waut doa veschieden denkjen deeden. Un de Sind wia noch mau jrods doa han jekomen, dee haud noch mau jrods jesindicht. Un dan met eemol fungen dee aun, no sikj aun sikj dän Finja to wiesen un säden: "Du best de Schuldja un ekj sie nich. Du hast daut jedonen un ekj ha nich." Weet jie daut noch? Un daut hieed nich doa opp met dise Lied, dee kunnen äare Kjinja nich goot jenuach belieren, daut et doa wudd bliewen. De näakjste Generation wia soo väl oaja, daut een Brooda, dee schluach dän aundren Brooda doot opp de Stap. Wuarom? Wäajen de een Brooda, dee wia aufjenstich äwa dän aundren Brooda, äwa waut dee kunn ooda äwa waut dee haud. Daut dieed nich sea lang, dan wia daut nich bloos Mama un Papa, dan wia daut nich bloos Breeda un Breeda. Daut dieed weinich Tiet, dan wia daut eene Nation jäajen de aundre Nation, een Kjennichrikj jäajen een aundret Kjennichrikj. Un daut schient soo aus, je wieda wie veleicht daut Läwen läwen, je mea veschiedne Menschen ha wie, je mea veschiedne Ideeen. Un je dolla jach wie ons, wäajen wie jleewen, daut jieda Idee mott eene rajchte Idee sennen, daut mott de eensje Idee sennen. Jieda Kjoakj mott de rajchte Kjoakj sennen, daut mott de eensje Kjoakj sennen. Un jie weeten, von waut ekj vetal, oba daut es de Wajch, woo wie ons vondoag behaundlen doonen, daut es de Wajch, woo wie läwen doonen. Nu, miene groote Froag es eenjemol, wuarom jach wie ons? Waut es de Uasoak, wuarom wie ons soo väl jachten doonen? Ha jie mol jedocht? Ekj meen, jie kjennen 10 Dinja nu jrods oppschriewen, waut jie zemorjes nich goot wia von june Famielje, daut dee sikj nich bosich reed muaken, aule Dinja, oba waut es hinja de Gardien ooda hinja aul daut, waut es de Uasoak, wuarom wie ons jachten? Ha jie mol jedocht? Wuarom? Nu, ekj well junt twee von de jratste Uasoaken gaunz kort jäwen, dan kjenn jie doaräwa kjikjen un mol denkjen. Wie jachten ons hauptsächlich, wäajen wie sent veschieden. Wie denkjen veschieden. Ons lat veschieden. Wie läwen veschieden. Un dan jleew wie, horch mol, dise twee Dinja. Entwäda de Näakjsta mott daut doonen, waut ekj doo, un dee deit daut nich. Un ekj woa dän moaken. Ooda ekj mott daut doonen, waut de Näakjsta deit, un ekj kaun daut nich, nu sie ekj aufjenstich äwa dän. Ooda ekj mott daut han, waut de Näakjsta haft, un ekj mott daut vesieekjen to kjrieen. Twee Uasoaken, entwäda ekj mott daut doonen, waut de aundra deit, ooda de aundra mott daut doonen, waut ekj doo. Nu denkjt mol aun. Es daut nich de mieeschte Mol, wuarom jie en jun befriedet Läwen strieden ooda en june Famielje strieden? Es daut nich de mieeschte Mol, wuarom Menschen sikj en de Kjoakj strieden doonen? Nu, vondoag zemorjes jankat mie von ons aus eene Kjoakj to vetalen, because aus eene Kjoakj, un ekj well dolla von onse lokale Kjoakj vondoag vetalen aus von eent waut aundret. Wan jie wellen een bät lenja uthoolen, näakjsten Sindach well ekj vetalen von veschiedne Kjoakjen, woo wie kjennen en Eenichkjeit schaufen. Vondoag well ekj von ons vetalen. Un wan du horchen deist online vondoag, dan wudd ekj jleichen to sajen, wua emma du en de Kjoakj best, nemm daut aun fa die perseenlich, fa diene lokale Kjoakj. Oba vondoag well ekj een bät perseenlich sennen. Menschen jleichen sikj bloos to strieden, Menschen jleichen Wenj to buen. Wäa von junt weet, waut dit Bilt es? Wäa haft daut mol jeseenen? Ooda wäa weet, waut daut es? Okay. Okay. Dit es onse Menschheit, soo aus wie daut han. Wie jleichen Wenj to buen tweschen veschiedne Sorten von Menschen. Wie jleichen Wenj to buen tweschen veschiedne Lenda. Un daut es ons gaunz dietlich, wan wie doa vondoag aun denkjen. Ekj meen, wie Mexikauna jleichen stets nich, besonda Trump nich, wäajen de groote Waunt, waut hee haft jebut, nich? Kjeen von junt lacht daut. Ha jie jeplont aus Mojados doa to foaren, ooda wuarom lacht jie daut nich? Anyways, weet jie, wuarom Menschen ons dise Wenj buen? Nu, wan jie dit mol studieren, dan wie deeden, ekj un onse Kjinja sauten een poa Wäakj trigj, daut wie mol een Documentary watchen aun dise Waunt. China haft eene Waunt jebut aul fa väle, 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 väle Joaren. Okay? Un dise Waunt, daut es eene groote Waunt, daut es eene lange Waunt, dee es doa nich bloos toom Menschen halpen, dee es doa toom Menschen utenaunda deelen. Dee es doa toom Menschen eene Lien wiesen, daut jie kjennen bat hia komen, wie woaren bat hia komen, wie sent nich jemoakt toom toop sennen. Daut wudd jie nich jleewen, oba dise Waunt es, un dee han aul fa väle Joaren emma jebut, un aus dee twee jemoakt worden, jebut, dee han aul äwa 21.000 Kilometa es dise Waunt jebut. Äwa 21.000 Kilometa, velenjd von de hechste Boajen, waut et jeft opp de Welt, eene Waunt jebut. Wäajen dee jleewen, dee sent twee veschiedne Velkja un dee sent nich jemoakt toom toop schaufen. Un woo väl Dusende, Dusende, Dusende Stunden, Doag, dee hia nenjestoaken un Menschen jestorwen sent om dise Waunt buen. Oba dee han sikj väajenomen, daut de Mongolians un de Chinese people, dee woaren nich toop sennen. Wuarom? Wuarom deit daut soo? Nu, wie brucken nich sea wiet dän Finja wiesen, oba eemol, wua wie aun daut. wan wie Christen sent, wan daut es waut ekj docht, aus ekj mie wudd bekjieren, dan wudd daut eene Dinkj foadich sennen, dan wudd wie eene Grupp Menschen haben, un kjeena wudd sikj jachen, wie wudden ons aula vestonen kjennen, wan Jesus es nu ons Läwen, Jesus es ons Center. Oba dan wort ekj en, daut nu met eemol jach wie ons, kaun ekj opp Dietsch vetalen? Nu met eemol jach wie ons met Dinja, waut wie ons niemols ea jejacht hauden. Un ekj well junt sajen, ekj well gaunz kort sajen, wuarom Christen sikj jachten. Daut haft krakjt met daut to doonen, waut ekj ieescht säd. Oba hia es wuarom wie dolla jachen aus met irjentwäm aundren, daut es wäajen, wie sent dichta toop met Christen aus waut wie met irjentwäm aundren opp de Welt sent. Kaun ekj noch eemol sajen? Ekj un mien Brooda jachten ons daut gaunz dollste, wan wie musten toop Kjalwa drinkjen, ooda toop en een Bad schlopen, un toop aun eene Dakj to dakjen. Nu sent wie groote Frind, ekj wudd mien Läwen jäwen fa dän, oba dee es nich en Mexiko. Waut ekj proow to sajen es, wan du met wäm dicht toop best, dan jachst du dän dolla aus wan du wiet auf best met wäm. Un wie aus Christen, wie sent nich soo, wie, wan wie ons eemol strieden ooda eene Oneenichkjeit haben, dan rannen wie bloos von dän Trubbel. Daut es waut de Welt ons lieet. Wan du met diene Fru nich foadich kjemst, dan divorce dee, dan sieekj die eene fresche. Oba wie Christen jleewen, daut wie woaren daut moaken schaufen. Daut es wuarom wie ons dolla fighten met de Menschen, waut en de Kjoakj sent, aus buta de Kjoakj. Ooda met aundre Christen, aus met de Menschen, waut nich Christen sent. Wie jleewen, dee sellen bäta weeten. Anyways, mie es daut wichtich, daut to nenschmieten, ea ekj junt halp daut Licht to seenen. Ekj wensch mie, un ekj woa daut sajen, ekj wensch mie, wie wudden ons lieren dolla un dolla un dolla met Jesus siene Brell ooda met Jesus siene Uagen de Kjoakj to beseenen. Because ekj jleew, wan wie wudden ons lieren, de Kjoakj soo to seenen aus Jesus dee sach, dan wudd wie weinich Uasoak haben, äwa to strieden. Ha jie mol aun jedocht, ekj well eene haulwe Minut jäwen, dan denkj mol, waut sajcht Jesus von siene Kjoakj? Waut denkjt Jesus äwa siene Grupp von Menschen? Waut denkjt hee von dee? Jie brucken nich auntwuaden, wan jie nich wellen, oba denkjt mol een Stekj äwa no. Nu, em Oolen Testament haud Gott krakjt soon Hoat aus hee em Nieen Testament haud, bloos eenjemol dan seenen wie daut nich, wan wie seenen Gott nich em Fleesch. Oba aus Jesus kjeem, dan wees hee ons, waut dän Voda sien Hoat noch emma jewast wia. Oba mau em Oolen Testament, doa sajcht Gott en Sacharja opp eene Städ, doa sajcht hee, wan irjentwäa sien Volkj deed aunschieren, un daut wia to dee Tiet een Volkj, daut wia nich soo sea eene Kjoakj, oba siene Grupp von Menschen. Gott sajcht, wan irjentwäa mien Volkj deed aunschieren, daut es krakjt soo aus wan dee mie met dän Finja en Uag pieksen doonen. Un daut meent nich, daut wie Gott aunbeesren doonen, wan wie jäajen de Kjoakj sent. Daut meent bloos, daut wie doonen Gott wee, wäajen daut sien ieejnet Volkj, daut sien ieejnen Kjarpa. Krakjt soo em Nieen Testament, wie finjen 100 veschiedne Dinja, waut Gott sajcht von de Kjoakj, woo wichtich de Kjoakj es, daut sent siene Kjinja, daut siene Brut, daut sien Kjarpa, daut sent de Menschen, woone Gott daut gaunz, un ekj well daut respektvoll sajen, daut dee von junt, waut hia bennen sent, un jie sent nich von dise Kjoakj, ooda jie haben Jesus kjeenmol aunjenomen. Ekj woa doa hankomen, oba Gott jleicht siene Kjoakj sea. Un ekj hia väl soo daut von dee, daut doa sent Menschen wee jedonen worden von de Kjoakj. Un dee sent opp irjent wee jedonen worden. Un dan fang wie aun, äwa de Kjoakj to grunzen. Dan fang wie aun, doamet to sennen äwa de Persoon, ooda doamet aunfangen to sennen äwa de Kjoakj. Wie fangen ons aun to strieden, wan wie haben Wee aun ons Hoat, waut de Kjoakj ons haft aunjedonen. Un opp daut Enj von Dach hab wie eene gaunze Häad Menschen en Kjoakjen, waut sikj doa strieden un jachten, wan wie haben Wee. Oba wie vejäten doavon, aun de Kjoakj soo nauntokjikjen, aus Jesus doa naunkjikjen deed. Un daut es wichtich, daut wie ons lieren, de Kjoakj soo to beseenen, aus Jesus deed. Doa es meist kjeen Mensch opp de Welt, waut nich Johanes 3,16 kjant. Weet jie, waut Johanes 3,16 sajcht? Wäa von junt weet, waut 1. Johanes 3,16 sajcht? Okay. Meist jieda een Mensch kjant Johanes 3,16, wiels daut haft to doonen met Gott siene Leew fa ons. Woo goot Gott ons es. Oba ekj jleew, wie sellen foaken 1. Johanes 3,16 läsen aus Christen, because et sajcht, un ekj meen daut nich soo foaken, oba wie sellen weeten, daut Gott ons goot es, oba dan sell wie uk weeten, daut wie sent doa jemoakt, om ons Läwen fa mienen Brooda un miene Sesta to jäwen. Un äwa un äwa un äwa finj wie daut, daut mott nich krakjt soon Brooda sennen aus wie, daut mott nich krakjt soone Sesta sennen aus wie, oba wie sellen dee leewen, wie sellen ons Läwen doafäa jäwen, krakjt soo aus Jesus deed. Nu, de Kjoakj es een wichtjet Poat, aus waut wie jleewen. Nu, horch mol dit. Hast mol aun jedocht, daut, wan aules woat äwa sennen, un wie weeten nich, woo aules woat toom Enj nämen, wie weeten nich, waut fa een Präsident doa woat daut näakjste en Mexiko sennen, un wie weeten nich, waut fa een Präsident doa woat opp eene Deelstäd opp de Welt sennen, wie weeten nich krakjt, waut doa woat passieren. Wie weeten nich, waut fa Lenda doa aula woaren faulen un waut fa doa woaren oppstonen. Okay? Oba krakjt nu waut daut jeft opp dise Welt. Krakjt nu waut fa Kjennich doa woat faulen, waut fa woat oppstonen, waut fa Kjennichrikj woat faulen un waut fa woat stonen bliewen. De Kjoakj, dee woat niemols, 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 niemols faulen. Jesus haft vesproaken, daut doa eene Grupp von Menschen, von aule Menschen opp de Welt, waut doa woat stonen bliewen, to aule Tiet opp de Welt. Wan nuscht mea woat sennen, wan aule Hopninj wajch es, ooda aule Hopninj voll es, de Kjoakj, sajcht Jesus, dee woat doa stonen bliewen. Un nich mol de Puaten von de Hal woat de Kjoakj waut doonen, ooda woat doa jäajen kjennen. Daut es eene Vespräakjunk, waut wie haben. En Jesus siene Uagen es de Kjoakj soo butajeweenlich wichtich. Oba waut mie aunjeit gaunz kort to doonen vondoag es junt wiesen, waut haud Jesus väa met dise Kjoakj, because aus Jesus dise Kjoakj aunfangen deed, dan haud Jesus waut väa, waut doa en onse Uagen eenjemol, un ekj well drieech sennen met junt, de Wautsch sitt. Wäa von junt haft mol nu jekjikjt, waut fa Junges Jesus sikj wälen deed, om de ieeschte Kjoakj bloos mol grunden, om siene ieeschte 12 Nofolja moaken? Wäa haft mol aul jedocht, waut fa Menschen Jesus sikj wälen deed? Ha jie? Läs mol de ieeschte vea Bieekja em Nieen Testament, dan finj mol ut, waut fa Menschen Jesus sikj wälen deed. Nu, dise Menschen, woone Jesus sikj wälen deed, om de ieeschte Kjoakj moaken, un eene stoakje Kjoakj moaken, un aundre wia de gaunz stoakjste Grupp moaken, waut de Welt ever jeseenen haud. Daut wieren soone Menschen, waut doa de Welt opp äare Kjneeen brochten. Nu, wan jie de Jeschicht läsen, to dee Tiet Rom, daut wia de Weltmacht un dee rejieeden soo to sajen de gaunze Welt. Un dee kjeemen doa, wua dee flautad un schedad, wäajen dise kjliene Grupp von Menschen, waut doa eene Kjoakj haud. Daut es opp irjent soo, opp jewesse Städen, wua dise Junges kjeemen daut Evangelium prädjen, de Menschen, dee fangen aun to rannen, dee fangen aun to äare Leida to sajen: "Waut sell wie doonen?" Dise Menschen, dee sajen daut eefach, es dit en Aposteljeschicht, dise Menschen, waut de gaunze Welt haben äwa Kopp jestalt, dee sent nu bat hia jekomen. "Waut sell wie doonen?", froagen äare Leida. Wuarom? Wäajen dee schedad daut, dee haben Angst fa waut dise kjliene Grupp von Menschen woat doonen. Oba wan wie kjikjen, woo Jesus dise jewaultich kraftvolle Kjoakj aunfangen deed, daut wia eefach aschenlich. De Junges, waut Jesus sikj wälen deed, daut wieren 100 Prozent soone, waut doa, wie wudden dee nich en eene Grupp nenjestalt. Un studieet de Jeschicht mol. Dus een von de Junges, daut sent Zeloten, heeten dee to dee Tiet, daut sent soone, waut de Juden defending deeden, de Juden bewoaren deeden. Soo sea bewoaren, daut dee wudden eent waut nämen, waut daut brukt, om een Mensch doot moaken, waut dee wudden en äare Grupp nenkomen. Un Zelot wia soone, waut dee wudden Massa nämen un eefach physisch fighten, wan doa wudd een Mensch en äa Hus nenkomen, en äare Religion nenkomen, waut doa nich von äa Bloot wia. Daut hieet sikj een bät dietsch, nich? Wan daut een aundre Kjlia es, ooda een aundre Sproak es, een kjlien bät eene aundre Kultua es, dan kjenn wie dän hia en onse Kolonie nenloten. Jo? Daut es eena von de Junges, waut Jesus doabie haud. De aundre von de Junges, daut wia Matäus, un daut wia soona, waut doa 100 Prozent daut Jäajendeel wia. Daut wia soona, waut doa mank de Reema wonen deed. Daut soona, waut doa fa de Reema schaufen deed. Daut wia soona, waut fa de Reema schaufen deed, om de Juden, om äare goode Menschen daut Jelt fuatnämen, de Reema daut jäwen. Un wie jleewen, daut Jesus, dee wia nich gaunz kluak, nich? Ekj meen, waut fält disen doa, daut dee wudd twee soone veschiedne Menschen en siene Grupp nämen? Oba dee deed daut. Dan hab wie doa soone Junges aus Petrus. Daut weet jie aula, waut daut wia, daut wia een groot Fräd, dee leewd met sien Mul, dee kunn groote Wieed sajen. Dan haud wie soon Benjel aus Johanes, daut wia soona, dee leewd met sien Hoat. Dee jinkj rein gaunz bat aun Kjriez met Jesus met. Un nich bloos daut, oba doa sent väle Menschen, waut de Jesus hinjaraun komen, derch waut Jesus de Kjoakj moaken deed. Un doa sent nich bloos Mana mank, doa sent Frues mank. To dee Tiet, by the way, wia daut soo, daut kjeene Fru kunn een Liera hinjaraun gonen, kjeene Fru kunn no de School gonen. Jesus neem sikj dise Frues met un dee leid dee, dee jinkj gaunz bat aun Kjriez met, un daut wieren de ieeschte, waut kunnen gonen, daut Evangelium von de goode Norecht von Jesus siene Oppstonunk metdeelen. Jesus neem Menschen met, woone doa nich hauden jesult en siene Grupp sennen. Jesus, dee brocht Menschen to siene Grupp, woone doa von dise kjliene Grupp, waut dee haud, kaun ekj opp Dietsch sajen, dee haud von jieda Hock een Schwien. Daut soo. Dee haud nich aules von eene Famielje ooda von eene Kjoakj jenomen. Dee haud von jieda Hock een Schwien en siene Grupp. Un daut sach eefach no Schwien, soo aus dee sikj behaundlen deeden. Daut soo. Hab jie mol jeseenen, woo Nick Fury deed sikj een Team recruiting om de Welt endren? Wäa von junt weet, wäa daut es? Daut woat nu kloa, waut fa Movies jie watchen dan. Dee wudd sikj een rooda Guy jewält haben, waut ut de Henj, woo heet dee daut mol, waut hia de Henj soone Dinja haft un hia soon wittet Dinkj, waut dee kaun scheeten ut de Henj, woo heet dee daut mol? Dee haud een soon Guy, waut doa, de Mejales weeten dit goot, dee haud lange jäle Hoa un dee haud een grooten Homa, woo heet dee Guy? Dan haud hee disen jreena Guy, some von de Teenagers, dee wellen emma daut groote jreena Guy sennen, nich? Un waut ekj proow to sajen es, wan Nick Fury sikj haud een Team jewält om de Welt endren, dan wudd wie daut noch jejleeft haben, daut dee wudd endren, right? Daut wudd jeschauft haben. Jäajen de jratste Macht von de Welt komen, de Welt endren. Oba hia kjemt een, ekj wudd meist sajen, een oschelja Jung ut Nazareth, un haft sikj een kjlienet Team jewält. Un daut es, soo aus ekj säd, een Schwien ut jieda Hock. Nu wellen dee de Welt endren. Un daut sent soone veschiedne Menschen, dee jagen sikj soo grulich sea. Dee wellen aula daut jratste sennen, dee wellen aula dän Troon haben, dee wellen aula huach aunjeseenen sennen. Oba dan met eemol, dan endat de Welt. Un ekj well junt han, jie sellen moakjen, waut doa passieet, because välmol dan jleew wie, daut wan dee soo veschieden wieren, dan well Jesus veschiedne Kjoakjen un veschiedne Gruppen oppstalen. Un Jesus well han, dee sellen seenen, woo veschieden dee wieren. Oba weet jie, waut wie seenen, actually, wan wie seenen, waut dise Junges doonen? Ekj well junt een Varsch väaläsen. Daut sajcht en Aposteljeschicht 4, Varsch 13. Un woa ekj junt een Kontext jäwen, dit es, wua dise Junges sent gonen schaufen, wua de ieeschte Kjoakj jeit enne Welt nenn un dee fangt aun groote Dinja to doonen. Dit es, wua de Heilje Jeist es raufjekomen un groote Dinja passieren. Menschen fangen met eemol aun to sajen, un ekj well han, jie sellen moakjen, de Menschen gonen nich no Hus un sajen, saj jie, waut fa Kjleeda dee aunhauden? De Menschen säden nich, saj jie, waut fa Musikj dee hauden? Saj jie, woo dee deeden de Henj opphäwen, wan dee deeden Gott lowen? Daut es nich, waut dee säden. Hab jie daut mol eemol en de Bibel jeläst, waut fa Kjleeda de Apostel hauden? Woo dee Drums spälen deeden? Ooda woo dee dit ooda daut ooda jant deeden? Wuarom saj jie daut nich? Because daut wia nich wichtich. Kjeena schrift daut dol, kjeena vetalt doavon. Weetst, waut daut doaräwa sajcht? Daut sajcht doa, daut wan de Menschen en Kontakt kjeemen met dise Junges, wan Menschen dise ieeschte Kjoakj sagen, dan jinjen dee no Hus, dan säden dee, krakjt dit, dee sajen, dan worden see en, daut dee wieren met Jesus toop jewast. De Menschen, woone doa en Kontakt kjeemen met dise oschelje Junges, krakjt soo goot de oschelje Mejalen, waut en dise Grupp wieren, waut en de ieeschte Kjoakj schaufen deeden, daut wieren dise Menschen, waut doa nich hauden sullt toop sennen, waut doa hauden sikj kunt doot moaken un Kopp aufschnieden, wie aunfeschen aun. Un wan de Menschen dee sagen, dee sagen nich äare differences, dee sagen bloos, daut dee wieren met Jesus toop jewast. Moakj jie daut? Un wan wie kjennen bat doa komen, horch mol häa, wua de Menschen woaren en Kontakt komen met ons, wua emma wie sent, en onse Businesses, opp onse Farms, ooda en onse Kjoakj, ooda onse Small Group, wua emma wie sent, daut Menschen woaren no Hus komen un dee woaren sajen, wie haben Jesus bejäajent, derch waut dise Menschen deeden. Dan hab wie daut jedonen, waut wie opp dise Welt sent. Dan sent wie bat doa jekomen, wua wie haben de Welt daut Bilt jewäsen, waut wie dee sullen wiesen, because krakjt nu von woo väl veschiedne Puzzles wie sent, wan wie kjennen een Bilt molen von Jesus, un wie kjennen to de Welt sajen, kjikj mol, dit es wua Jesus sitt, un jleeft daut, daut daut es wua Jesus fa steit. Jesus steit fa Eenichkjeit en de Medd von eene Million veschiedne Menschen. Un wan doa irjent waut es fa waut Jesus steit, daut es doafäa. Wan doa irjent waut jeft fa waut Jesus steit un oppsteit, es daut Menschen woaren sikj eenich sennen, krakjt nu woo butajeweenlich veschieden dee sent. Krakjt nu waut fa Kjleeda dee haben, krakjt nu waut fa Sproak dee räden, krakjt nu waut fa Kjleeda dee sent, von Launt dee komen. Oba daut dee sikj woaren eenich sennen met äare Veschiedenheiten, because daut moakt dee stoakj. Jesus, dee bäd, un jie wudden veleicht eemol jejleicht haben, met Jesus toop to sitten, wan hee doano waut bie met dän Voda vetalt, nich? Bloos mol horchen, waut Jesus em Hoat haud. Waut vetalt hee to dän Voda? Wie haben een poa soone Jebäda oppjeschräwen, wua dee, wua dee eensje wieren, dee bäden to dän Voda, un de Jinja, dee sauten doa bie Sied un schnakten opp un schreewen dol, waut Jesus doa säd. Johanes, dee schrift dol un dee sajcht soo dit. Wiels ieescht sajcht hee, daut Jesus, dee bäd fa dee 12 Junges, waut doa soo veschieden wieren, waut doa sikj soo sea jejacht aul hauden, waut doa sikj soo foaken wullen doot moaken. Jesus bäd fa dee, un weetst waut Jesus bäd? En Johanes 17, dee sajcht, dee bäd, daut dee woaren eent sennen. Un dee bäd, un dee bäd, un dee sajcht, ekj bäd nich, daut du dee woascht ut dise Welt bloos rutnämen, ekj bäd nich, daut du dee bloos woascht protecten un bewoaren, ekj bäd, daut dee sikj woaren eenich sennen. Oba aus dee foadich haft met fa dise Junges bäden, un dit fa ons, dan sajcht Jesus dit. Dit sent Jesus siene Wieed, hee vetalt en dän Voda, un Johanes schrift wieda dol, un dee sajcht dit en Varsch 20, Johanes 17:20. Dee sajcht, ekj froag nich bloos fa dise, aundre Wieed, Jesus sajcht, Voda, ekj froag die nich bloos fa dise 12 Junges, waut hia soo veschieden sent. Okay? Dee sajcht, ekj froag die nich bloos fa dise, oba uk fa dee, dee derch äa Wuat woaren aun mie jleewen. Aun mie jleewen woaren. Daut sent du un ekj, daut es Läwenskjoakj vondoag. Jesus bäd fa ons 2000 Joa trigj. Un hee säd, ekj bäd fa de Menschen, waut woaren derch de Jinja äa Wuat aun mie jleewen. Daut sent wie vondoag. Nu, waut bät Jesus fa ons? Hast du mol jedocht? Wan wie wudden Jesus froagen, aus dee wull fa ons bäden vondoag, waut wudd wie dän froagen, dee sull fa ons bäden? Well, bäd, daut wie kjennen eene goode Arnt haben. Bäd, daut onse Businesses woaren bäta doonen. Bäd, daut ons Foatich woat foadich woaren. Bäd, daut miene Bank woat een bät bäta loten, nich? Bäd, daut wie daut Jebied kjennen bät wieda foadich moaken. Okay, ekj sie doa nich jäajen. Ekj well bloos sajen, waut essential wia to Jesus. Waut doa wichtich wia fa Jesus, because daut endat aules. Daut endat mau rajcht, wan onse Kjoakj wausen deit, daut endat, wan onse Businesses wausen doonen. Doa wia een Dinkj, waut essential wia, doa wia een Dinkj, waut doa wichtich wia. Un fa daut bät Jesus aul 2000 Joa trigj fa ons, un hee sajcht, daut see sellen aula eent sennen. Okay? Lot mie noch eemol läsen, Varsch 20. Ekj froag nich bloos fa dise, oba uk fa dee, dee doaderch äa Wuat woaren aun mie jleewen woaren. See sellen aula eent sennen, soo aus du, Voda, en mie un ekj en die, daut see uk eent sent, daut see uk eent sent. Soo daut de Welt daut jleeft, daut du mie jeschekjt hast. Ekj well een poa Dinja han, jie sellen moakjen, doa soo. Dee sajcht, see. Okay? See sellen aula eent sennen. Von wäm vetalt hee hia? Ekj well sea kloa moaken met junt. Gott well nich han, daut du sust eent sennen met Menschen, waut nich aun Jesus jleewen. Waut ekj proow to sajen es, dee rät von siene wadajebuarne, gleubje Kjoakj. Un daut kaust du seenen, because daut Wuat see, daut es dee, waut aun am jleewen, daut sent de Christen. Okay? Nu, nich aule Menschen, waut de Bibel han, sent Christen. Waut ekj meen es, doa sent Menschen, waut doa jleewen, daut Jesus äare Sind vejäft haft. Doa sent Menschen, waut doa jleewen, daut Jesus äa Rada es. Doa sent Menschen, waut doa rein jewoschen sent von Jesus sien Bloot, un dee jleewen aun Jesus un siene Jnod. Un dee paussen en eene Category nenn. Okay? Daut sent de Gleubje, dee sajcht, dee sellen eent sennen. Okay? Oba dee moakt daut sea kloa, dee sajcht, dee sellen aula eent sennen. Nich bloos, horch mol, dee sajcht nich bloos, dee waut aun Jesus jleewen, dan noch no dee Kjoakj foaren. Dee sajcht nich bloos, waut aun Jesus jleewen un dan noch dee Kjleeda aunhan. Dee sajcht nich, waut aun Jesus jleewen, dan noch dit ooda daut ooda jant. Dee sajcht bloos dee, waut aun Jesus jleewen, oba dee sellen aula, 100 Prozent aula, eent sennen. Soo daut meent, wan du aun Jesus jleefst un de Näakjsta aun Jesus jleeft, dan saust du eent sennen met dän, krakjt nu aus dee veschieden denkjt, krakjt nu aus dee veschieden aunjetrocken, krakjt nu aus dee veschiedne Kjampa, waut siene Hoa root ooda jreen Foaw. Wan dee aun Jesus jleeft, dan es daut miene un diene Veauntwuatunk, daut Jesus sien deepet Hoat, daut wie woaren eent sennen met dise Persoon. Okay? Horch, waut dee sajcht. Dee sajcht nich bloos, wie sellen äwareen sennen, because daut Wuat es wichtich, daut kjikj wie eemol äwa. Dee sajcht, dee sellen eent sennen, nich äwareen sennen. Wie brucken nich äwareen sennen met jemaunt, om eent sennen met dän. Du brukst bloos eent sennen, krakjt nu veschieden jie sent. Un daut es sea, sea wichtich, daut wie daut seenen. Äwareenheit ooda Eenichkjeit es nich Äwareenheit. Oba dan sajcht Jesus dit: Soo aus de Voda en mie un ekj en die. Soo aus du, dee sajcht, soo aus de Voda, soo aus du, Voda, en mie un ekj en die. Dee sajcht nich bloos, jie sellen junt eenich sennen, soo aus junt daut jankat. Dee sajcht, jie sellen, dee well han, wie sellen soo eenich sennen aus Gott un de Voda, soo aus de Voda un Jesus wieren. Woo eenich wieren dee sikj, ooda woo eenich wieren dee? Dee wieren nich bloos soo eenich, daut daut dee sikj nich jachen deeden. Dee wieren nich bloos soo eenich, daut dee sikj bloos jrods kunnen von de Sied aunkjikjen, dee wieren oba noch en selwje Building toop. Dee wieren nich bloos soo eenich, daut dee sikj bejreessen deeden, oba sest nuscht doonen deeden. Dee wieren eent. Un daut es diene un miene Veauntwuatunk, wan wie wellen ne Kjoakj han, waut doa woat no Jesus likjnen, daut wie ons woaren eenich sennen, because daut es daut Hoat. Remember, wie sent veschieden, oba wie molen daut schmocke Bilt von Jesus. Dan sajcht hee, un dit es de purpose, dit es de Aufsecht von dit aula. Nu siet jie nich, waut jie hia läsen, because daut sajcht nich, jie sellen junt eenich sennen, soo aus Gott un Jesus sent, un daut jie woaren em Himmel aunkomen. Okay? De Uasoak, wuarom wie ons sellen eenich woaren, es nich fa ons. Nu, daut es noch een Plus doavon. Daut jie kjennen eenich sennen, daut jie kjennen Eenichkjeit schaufen un wie woaren jesäajent, daut es kjeene Froag äwa. Oba de purpose doavon es, de Uasoak, wuarom wie daut doonen, es, daut dien Noba un de Menschen, waut Jesus nich kjanen un hia no de Kjoakj komen, de Menschen, waut ons opp de Gauss sent, daut dee woaren daut enwoaren, daut Jesus es fa an uk jekomen. Wan jie hia een poa Varschen wieda läsen, dan woa jie en, daut Jesus sajcht, daut dee daut woaren seenen, daut ekj an krakjt soo sea leew, aus du mie jeleeft hast. Ekj wudd junt Moot moaken, läst daut en june small groups mol äwa. Daut sajcht, daut Gott leeft de Welt 100 Prozent krakjt soo sea aus de Kjoakj. Nu, ekj well daut Dinkj kloa moaken. Gott jleicht de Kjoakj nich dolla aus de Welt deit. Oba Gott haft waut Besondret met de Kjoakj väa, wäajen wie sent de Bilddräaja von Jesus opp dise Welt. Un Jesus, dee steit fa daut wie ons woaren eenich sennen, soo daut ons woat no am loten. Nu, wan de Uasoak fa Eenichkjeit es, daut wie woaren de Welt Jesus brinjen, de Welt Jesus wiesen, dan es daut eendoont, wan du mie nich sea jleichst. Okay? Soo bie dän Himmel sennen. Wan du mie nich sea jleichst, daut deit mie leet, dan doo daut nich fa mie, oba doo daut fa de Welt, mie wäajens leewen. Wan wie ons aun sikj nich sea jleichen, daut es okay, wie woaren ons doawäajen eenich sennen un aunnämen un ons buta jeweenlich leewen, daut wie de Welt daut wiesen, daut wie jleichen Jesus un Jesus jleicht ons un Jesus jleicht an. Waut ekj proow to sajen es, wie woaren nich bloos sitten un soo denkjen, oh, wie woaren mol seenen, aus daut woat schaufen. Dit es fa mie buta jeweenlich wichtich. Wie haben, un John laus daut hia, wie haben een value, waut sajcht, daut wie stonen fa Eenichkjeit. Okay? Oba ekj well daut een Staup wieda nämen von doa, un ekj wensch, dit wudd jie nich vejäten. Wie stonen nich bloos fa Eenichkjeit, wie stonen opp fa Eenichkjeit. Väle Menschen haben jesajcht, ekj sie een Peacekeeper. Hab jie daut jehieet? Wie haben een Deel Peacekeepers. Daut sent soone, waut doa, wan de Noba mie nuscht deit, dan woa ekj dän uk nuscht doonen. Soo lang aus de Noba mie toolat, woa ekj dän uk tooloten. Dan jleew wie, wie haben Fräd. Daut es nich Fräd. Wie stonen opp un wie gonen irjentwua han un wie moaken Fräd. Wie sent nich bloos Frädhoola, wie sent Frädmoaka. Wan ekj daut weet, daut tweschen die un mie waut es, dan go ekj doa han. Wan du waut weetst, daut tweschen die un mie waut es, dan go wie doa han. Wie gonen un wie moaken Dinja schaufen. Un wie moaken Fräd. Wie stonen nich bloos fa Fräd, wie stonen nich bloos fa Eenichkjeit, wie stonen opp doafäa. Un wie woaren daut moaken schaufen. Nu, ekj weet nich, waut en dien Läwen daut groote Dinkj es, waut du meist nich kaust vedroagen von de Kjoakj ooda von jewesse Gruppen ooda. Oba kaun ekj die waut sajen? Un ekj woa daut sea eefach moaken, ekj woa die twee Dinja wiesen. Nu woa ekj opphieren, daut jie kjennen gonen Fräd moaken. Twee Dinja. Wan du west oppstonen fa Eenichkjeit, dan wudd ekj die Numma eent sajen, un ekj well besonda vondoag von ons hia räden. Un wan jie online horchen, dan vetal, dan denkj aun june Grupp, wua emma jie tus sent, oba wan du hia vondoag best, un du best soona, du jleichst to judgen, du jleichst rom to kjikjen, waut dee ooda dee ooda dee ooda dee ooda dee deit, un du kjemst hia han, om uttofinjen, waut dee aules woaren orrajcht doonen, un du west ons judgen fa wäa wie sent un bloos kjikjen, waut wie nich rajcht doonen, dan wudd ekj die buta jeweenlich sea toroden, hia opp met ons daut. Du best nich de Judge von hia. Aulsoo, wan ekj von judgen räd, ekj räd von soone Wajch von judgen, aus Openboarunk sajcht, daut Soton deit. Emma hucken un vekloagen, waut de Christen aules doonen. Daut Soton siene Oabeit, de Kjoakj to vekloagen. Jesus haft de Kjoakj reinjewoschen, un Jesus siene Uagen es de Kjoakj buta jeweenlich wichtich. Wan du hia best, om de Kjoakj judgen, dan wudd ekj die von Hoaten toroden, Denkj, met wäm toop du diene Oabeit deist. Because daut sajcht en Openboarunk, daut Soton steit ver dän Troon aule Dach un dee vekloagt die. Dee sajcht: "Dit, kjikj waut dee wada jedonen haft, kjikj waut dee es, kjikj waut dee, daut es miena." Un Jesus steit doatweschen un sajcht: "Ekj hab am vejäft, ekj hab am vejäft." Daut es waut Jesus met de Kjoakj deit. Un wan du west komen judgen äwa aule Dinja waut Christen orrajcht doonen, dan wudd ekj die sajen, please denkj doaraun waut du deist. Tweede Dinkj waut ekj die well sajen, wan du hia bie dise Kjoakj best, ooda bie diene Kjoakj best un du best hia toom Spoolarien aundriewen, opp waut von emma Wajch du kaust denkjen, dan wudd wie froagen daut du nich wurscht no dise Kjoakj komen. Wie wellen han, hia saul Rum sennen fa aule Menschen. Soone, aus Jesus hinjaraun jinkj, waut doa Prostitutes wieren, ooda waut doa voll von beese Jeista wieren, ooda wie wellen han, hia sellen Sinda un Tax Collector enne Kjoakj setten. Un ekj wensch daut wia soo, soo aus Menschen von ons vetalen, daut hia woat aul daut Mel sikj toop. Ekj wensch daut wia soo daut. Oba doa sent eene Sort von Menschen waut wie nich wellen hia han, because dee moaken Jesus sien Bilt twei. Daut sent dee waut doa wellen Oneenichkjeit aunrechten. As a matter of fact, Paulus sajcht to Titus, dee sajcht, un wie sent emma jäajen een Utschluss jewast, right? Because wie haben daut jemissbrukt, wie haben daut jedonen, bloos wäajen onschulje Dinja. Paulus sajcht to Titus, wan doa soone sent waut de Spoolarien aunrechten enne Kjoakj, dee sellen rut. Okay? Ekj well bloos iernst sennen met junt. Du best hia welkom, oba wan du west Oneenichkjeit aunrechten en de Grupp wua du best, dan woascht du Jesus sien Bilt twei moaken un dan woascht du nich sellen. Sieekj die eene aundre Grupp ooda sieekj, moak diene ieejne Grupp ooda doo waut emma du west, oba lot Jesus siene Kjoakj doch. Ekj meen daut actually soo. Nu, wie sent aula tiedich ooda lot wee jedonen worden, irjentwua von de Kjoakj. Stalt junt mol väa, daut daut wia nich soo staut. Stalt junt mol väa, daut du wieescht noch kjeenmol wee jedonen von irjent een Christ. Woo wudd sikj daut spieren? Woo, wan daut soo staut wia, daut dise Menschen, waut hia vondoag bennen sitten, wie sent noch kjeenmol wee jedonen worden von irjent eene Kjoakj, woo jleew jie, wudd wie aundasch läwen aus waut wie vondoag doonen? Woo väl Weedoag un Onvejäwnis wudd wie irjentwua loten un wie wudden onse Energy brucken, om de Kjoakj sennen, soo aus Jesus wia un ons eenich sennen? Wudd wie aundasch läwen aus wie vondoag doonen? Wan wie aula noch niemols wieren wee jedonen von irjent een Christ. How about wie läwen aulsoo daut? How about wie vejäwen, waut Menschen ons jedonen haben? How about wie vejäwen de Christen, waut ons haben wee jedonen? Un wie fangen mol aun soo to läwen, aus wan Jesus dee uk aul vejäft haud. Wie loten daut doa, wie vejäwen daut, wie woaren en Eenichkjeit toop schaufen. Un wie woaren dise Welt wiesen, daut Gott een goot es, soo aus Gott Jesus goot wia. Lot ons bäden. Ekj dank die, Jesus. Ekj dank die, Jesus, fa disen Dach. Ekj dank die fa daut du hia met ons toop best vondoag un ekj dank die, daut du ons butajeweenlich jleichst. Ekj frei mie, daut wan wie läsen, waut du deetst un seenen, woo du jeläft hast, dan kjenn wie nich aundasch aus toostonen, daut du wurscht Menschen jlikj aun Sied steeten. Du wurscht Menschen jlikj sajen, daut dise Persoon kunn nich komen, dise Persoon kunn nich komen, dise Persoon kunn nich komen. Oba du neemst dee aula aun un du leetst see bie dien Desch sitten un du spazieescht met an, wiels du leefst an, du best an goot. Un ekj bäd, daut daut es, woo wie woaren vestonen, daut waut wie woaren doonen aus eene Kjoakj, daut wie woaren ons om sikj leewen un jieda eenem enloden un jieda eenem leewen, nich rutsteeten. To deeselwje Tiet bäd ekj, daut wan hia soone sent, waut doa judgen doonen, daut du ons woascht halpen, daut wie woaren derch diene Leew un diene Uagen de Kjoakj beseenen un seenen, waut du hast jetolt fa dee, daut wie woaren wellich sennen, uk to leewen, soo staut. Dan bäd ekj fa soone, waut doa Oneenichkjeit aunrechten doonen opp irjent een Wajch, daut du woascht sea deep aun onse Hoaten schaufen, met dien Heiljen Jeist ons äwazeijen, daut wie gonen jäajen die un wie gonen jäajen de Mission, waut du opp dise Welt hast. Ekj dank die, Jesus, fa waut du woascht doonen. Un ekj bäd, daut du ons woascht met dien Heiljen Jeist ons fellen un met ons gonen, wäarent wie woaren soo läwen un soo loten aus du deist aus eene Kjoakj. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons hia daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.